Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Ижын шуныт сётон вакытлы дасяськонъёс кутскозы. Вуоно арняе шоркар вадьсэтӥ тепловизорен вертолёт лобалоз. Ӟеч ужась муниципал кылдытэтъёслы юрттом, шуиз Александр Бречалов Грахе вуылыкуз. Мар сярысь вераськон мынэ, Роман Вагинов тодэ. Луоз-а удмурт центр? Ку «Мынам Удмуртие» выжоз триколоре? Та но мукет юанъёс ӝутэмын вал туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешаз. Ижевскын Геннадий Корепанов-Камскийлэсь нимзэ нуллӥсь урам кылдоз. Ӵектон дано композиторлэн вордӥськем интыысьтыз Дэбес ёросысь вуиз. Вуоно арняе Ижкар вадьсэтӥ вертолёт лобалоз. Отчы интыям тепловизорен шуныт сётӥсь гумыосты эскерозы. Чакламъёсъя, ужъёс куинь нунал ӵоже мынозы. Вуоно арняе ик кыкетӥ ТЭЦ-ын шуныт сётӥсь сӧзнэттӥ мынӥсь вулэсь температуразэ 74 градусозь 115-озь ӝутозы. Таӵе чакланъёс вить арлы одӥг пол ортчытӥсько. Озьы гумыослэсь шекъёссэ эскеро. Пасяськем интыосты шараязы ке, кышъян ужъёс нунал ӵоже быдэстэмын луозы, шуыса оскыто. Удмурт коммунальной системаос огазеяськонлэн кивалтӥсез Ярослав Балобанов озьы ик ивортӥз: шуныт сётон огъетэз выльдыны туэ 500 миллион манет чакламын, 36 иськем гумыос воштэмын луозы. Юртъёсысь лифтъёсты воштонэ элькун но муниципал бюджетъёсысь уксё висъяськоз. Но таӵе юрттэтэз басьтыны быгатозы асьсэ счётъёсазы яке капремонтъя фондысь нимысьтыз счётын уксё люкасьёс гинэ, ивортӥз лэсьтӥськонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Дмитрий Сурнин. Кивалтӥсь пусйиз, лифтъёсты воштонын тужгес ӧжытэз 20 процентэз уксё бюджетысь висъямын луоз. 80 процентсэ асьсэос улӥсьёс тырозы. Чакламъёсъя, элькун бюджетысь 35 миллион манет висъямын луоз, нош муниципал коньдэтысь 15. Туннэ нуналлы шаерамы 2000 пала лифтъёслэн чаклам ужан дырзы йылпумъяськемын. Соос воштэмын ӧз луэ ке, лифтъёсты кысозы. Пусъёмы на, одӥгзэ воштыны 2 миллион манет кулэ. Ӟеч ужась муниципал кылдытэтъёслы но элькун коньдонэн юрттоз. Со сярысь вераз Александр Бречалов Грах ёросэ вуылыкуз. Вераськон мынэ сюресъёс лэсьтон, мерлыко юртъёс ӝутон сярысь. Скал кыскисьёс татын табере кулэ ӧвӧл ни. Секыт ужез фермаын ас вылаз басьтӥз робот. Туала технологиосъя ӝутэм гидэс «Родина» эштосын туэ лэзизы. Дуно техникаез кык ужасьёс гинэ чаклало. Пока дышиськом али каллен. Марзэ со валан умой уг луы. Ну, каллен дышом, думаю, малпаськом. Одӥг робот может воштыны вить дояркае сразу. Вӧзаз гуртоос эшшо одӥг ферма ӝуто. Пунэмен 25 миллион манет коньдон кулэ луоз. Ас сюлмаськонзэ кивалтӥсь вера элькун тӧролы. Объект дуно ке но, ассэ со одно ик берыктоз. Робот уждун уг куры, уг висьы. Современной технология, современные условия ужан, так ведь. Со мед луоз, адямилэн мылкыдын мед ужан лыктоз татчы, пиналъёс мед лыктозы, да. И валэ скалэз кыскын, вашкала сямен, киын кыскыса или линейкаен, ведраен кыскыса, со уг луы ни. Азьланез учконо. И милям адями каллен кулэсме, пиналъёс туж лыктэмзы уг поты, туж лыктэмзы уг поты. Мон ещё раз верасько, что татын милям экономический зона туж матын, вазам 25 километр гинэ, да. Но гуртэ егит ужасьёс мед кылёзы шуыса, туала технологиос гинэ уз юрттэ, кулэ сюресъёс, школа, садъёс. Вуж Эгра гуртын та объектъёс туж вужесь ни, кулэ юрттэт элькунлэсь. Юртъёсты эскериз Александр Бречалов но. Работает хорошее, крепкое предприятие СПК «Родина» с неплохой динамикой. Есть смысл особое внимание обратить на этот населённый пункт. Поэтому планы поставили. Как минимум, ещё раз говорю, ФАП он будет, но сейчас мы абсолютно точно понимаем, что необходимо ещё детский сад делать. Усто ужа ёросын турмаршрут. Котловка гуртын куноосты пумитало выжыкылысь геройёс. Ужамзы чотын вытъёс ёрос коньдэтэ мыно. Чапак таӵе проектъёсты, уж бергатон удысэз азинтоно туннэ Грах ёросын, пусйиз тӧро. Соку луозы сюресъёс но мукет огъетъёс. Вераськон мынӥз тазалыкез утён сярысь. Сюлмаськытэ гуртоосты автобусэн кылдэм ужпум. Единственный автобус ходит. Вот возьмём лето. Люди едут со всей России. Если он убыточен, тогда примите, пожалуйста, меры на компенсацию. То есть нужно компенсировать пассажирам места. И тогда этот автобус будет ходить. По программе «Школьные дороги» была построена дорога в деревне Ижбурья. Там, насколько я знаю, гарантия всё ещё. Но она уже требует очень хорошего ремонта. Правильный вопрос. Разберитесь, если дорога на гарантийном обслуживании, кто Кемалась гуртоос куро ни стадион, солэсь дунзэ лыдӟе элькунысь лэсьтӥськонъя министерство. Азьланяз куронэз келялозы федерал кивалтэтлы. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Шаерысь куд-ог гурт возёсъёс бусы ужъёссэс мытӥзы ни. Кин ке сӥзьыл киземез вылэ удобрение пазя, кин ке усыя. Нош уйпал ёросъёсын техосмотръёс азьланьтӥсько на. 90 процентэз техника бусые потыны дась. Но ужъёссэс эшшо но ӟечлыко быдэстон понна туала тракторъёс но агрегатъёс кулэ. Туэ гурт возёсъёс 190 миллион манет тыр техника басьтӥзы. Со пӧлын тракторъёс, ю-нянь но пудо сиён утялтон комбайнъёс. Игра ёросысь «Прогресс» огазеяськон тракторъёсты кулэяське. Туж кулэ вал тракторъёс именно простой МТЗ-82, вот, где-то куинь-ньыль штука. Милем туж ик кулэ соос. А озьы спецтехника басьтӥськом. Али вот 5 миллионэн басьтӥм «Маниту», сеялка басьтӥм, прицепная техника басьтӥськом. И вот именно ещё вот, ну, туж дуно соос луизы, МТЗ-82, милем вот соосты вот обновить кароно вал. Выльысь шараяськиз диспансеризацилэн пайдаез но кулэлыкез. Ортчем кӧснуналэ эмчакланъёс пыр 4000-лэсь ятыр адями ортчиз. Вазиськемъёслэсь 200 пала выль висёнъёссэс шараязы. Адямиослэн луонлыксы кылдӥз чер алямлэсь азьло эмъяськыны. Кӧснуналэ, огъя диспансеризация нуналэ, 730-лэсь трос эмчиос ужазы. Соос лыктэмъёсты эскерем сяна висёнъёслэсь утиськон сярысь лекциос но лыдӟизы. Мылкыд карисьёс вирзӥбетэз мертаны, пӧртэм черъёслэсь нырысь тодметъёссэс валаны дышетскизы. Висисьёс но эмчиос вискын кылдӥсь ужпумъёсты нимысьтыз дасям ӧнерчиос сэрттозы-пертчозы. Ижкарын юристъёсты, медиаторъёсты дышетыны кутскизы. Али 27 адями тодон-валан люка. Туннэ соос дышетон конференцие пыриськизы. Пумиськонын юристъёс но эмчиос улонын пусъем учыръёсты сэрттӥзы-пертчизы. Миым врачъёс вылэ 1600 уголовной уж ӝутэмын вал. Юристъёсты, медиаторъёсты дасян ӵектонэн потӥз Йӧскалык эм палаталэн кивалтӥсез Леонид Рошаль. Та дырозь висисьёс но эмчиос вискын кылдӥсь ужпумъёсты адвокатъёс сэрттыны тыршизы. Табере югдур воштӥськоз. Дышетскыны кутскем ӧнерчиос диплом ар но ӝыны ортчыса басьтозы. «Земский учитель» федерал программае пыриськисьёслэсь арессэс чаклано ӧвӧл. Таӵе ӵектонэн потыны быгатоз Кун Кенеш, Кун Думае но Федераци Кенеше. Программа 2020-тӥ арысен ужаны кутскоз. Нырысь ӵектэмын вал, отчы гурт школаосын ужаны лыктэм 35 аресозь дышетӥсьёс пыриськыны быгатозы. Но Кун Кенешын ортчем пумиськонэ вуэмъёс аресэз будэтыны куризы. Озьы ик программае пыртыны куризы шор дышетсконниосты йылпумъямъёсты но. Кун Кенешысь ӧриен кивалтӥсь Татьяна Ишматова пусйиз: Кенешын чузъяськем котькуд ӵектонъёс одно лыдэ басьтӥськозы, эскериськозы но Кун Думае но Федераци Кенеше келямын луозы. Удмурт Элькун кылдэм дырысен дауръем юбилейлы сӥзем арез туэ шуркынмонэ Глазовысь Йӧл дворецын усьтозы. Ижкарын лулчеберетъя центрлэн проектэз пӧсьтолэзе вуоз. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниез «Триколор» спутник оператор но возьматоз. Та но мукет ивортонъёс чузъяськизы туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешаз. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Удмурт кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэн валче чаклам ужрадъёслэн быдэсъяськемзы сярысь ивортӥз йӧскалык политикая элькун министерствоысь ёзэтэн кивалтӥсь Елизавета Ложкина. Солэн верамезъя, азьланьтӥське медиаплан кылдытон. Котькуд выль малпан, ужрад санэ басьтӥсько. Тужгес но бадӟым ужрад, юбилейлы сӥзем арез усьтон, ортчоз Глазкарысь Йӧл дворецын. Со луоз сыӵе театрализованное представление, кытчы чакламын ӧтьыны Россиын улӥсь вань удмуртъёсты, шуод-а, мар-а, луоз трансляция. Озьы ик «Мынам Удмуртие», «Удмуртия» телеканал дась сое радъяны но вӧлмытыны. Ортчоз со, кызьы верай ни, 4-тӥ ноябре 2019-тӥ арын. Удмурт лулчеберетъя центр пуктыны уксё луоз, оскытӥз люкаськемъёсты лулчеберетъя элькун министр Владимир Соловьёв. Южтолэзе культурая Россия министрен та пумысен вераськон мытэмын вал. Со шуиз, проект дась луиз ке, коньдон ужпумъёсъя кенешонэз азьланьтозы. Вераськон мынэ ог 400 миллион манет сярысь. Кызьы луоз луонлыкез федеральной бюджетлэн, туннэ вераны секыт. Может быть, асьмеос потоно луомы 21-тӥ аре. Но со федеральной министерстволэсь зависеть кароз, кызьы быгатозы асьмелы соос коньдон висъяны. Али тодмо, ӟуч театр интые выль юрт ӝутозы, отын «Айкай» театр ужалоз, самодеятельной коллективъёс интыяськозы. Нимыз сярысь нош элькун тӧро ӵектон сётэ. Александр Владимирович, ну, сыӵе дэмлан сётӥз, мон соин соглаш, уг тодӥськы, асьмелы малпаськыны кулэ ваньмылы, что Центр культуры имени Короленко мед нимаськысал шуыса. Аналоговоесь цифровой амалэн ужан программае выжон сярысь рос-прос валэктӥз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн кивалтӥсез Марина Городилова. Солэн верамезъя, туннэ нуналлы «Триколор» спутник операторен кенешонъёс ортчытэмын. Было принято решение, что у нас сельский житель всё равно смотрит, вот, больше процентов 60 стоят вот тарелки с «Триколором», поэтому мы там тоже будем, мы об этом заранее объявим, где нас искать, на какой кнопке искать. Балезино ёросысь Исак школаысь дышетӥсь Татьяна Захарова пичи кенеше куно чотын лыктӥз. Со туэ кылбурчи Татьяна Черноваен ӵош Ашальчи Оки нимо йӧскалык премиен пусъемын. Татьяна Захарова уйпал удмуртъёслэн историзылы, лулчеберетсылы, литературазылы сӥзем программаез кылдытӥсь луэ. И соя ми ужаны кутскимы школаямы но, али ке но соя ужаськомы, куке директор луыса ужакум, 15 ар ӵоже директорын но ужай, и со дыр ӵоже мур но мур пыӵатӥмы, эшшо но тросгес ужрадъёс но ортчытъямы быдэс школаын но и ёросын но. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижевскын Геннадий Корепанов-Камскийлэсь нимзэ нуллӥсь урам кылдоз. Со сярысь вераз лулчеберетъя элькун министр Владимир Соловьёв. Пусйиз, ӵектон дано композиторлэн вордӥськем интыысьтыз, Дэбес ёросысь, вуиз. Та дырлы шоркарысь урамлы Корепанов-Камскийлэсь нимзэ сётон сярысь пуктэт юнматэмын ни. Тодады вайтом, туэ дано удмурт композиторлэн вордӥськем дырысеныз 90 ар тырме. Ужан гинэ кулэ. Ужан гинэ, сюлмын но, лулын но шедьтыса, аслыд ӧрзэ солэсь шедьтыса, адями пуштын туж бадӟым узырлыкез вань. Но адями сое уг вала. Геннадий Михайлович Удмуртиын профессиональной крезьгур ӧрез азинтӥсьёс пӧлысь нырысетӥез луэ. Со гожтӥз «Любушка» опереттаез, «Чипчирган» опера-балетэз, скрипкалы но фортепианолы пьесаос, 300 пала кырӟанъёс, бадӟым люкетсэ со пӧлысь калык малпаз, шуо. Нош со бадӟым но туж дуно дунъет. Туннэ шаерысьтымы тужгес но устоосыз егит крезьгурчиос Корепанов-Камский нимо премиен пусйисько. Нош Дэбесысь искусствоосъя школа солэсь нимзэ нуллэ. Судъясь приставъёс но вытъёсъя инспекциысь ӧнерчиос тыриськисьёсты тыриськонъёсты ворсаны куро. Матэктэ гужем, нош та вакыт тросэз отпускъёсы пото. Ӧнерчиос выльысь пусъё: тыриськонъёссэс ворсамтэ адямиос кунгож сьӧры потыны уз быгатэ. Та нуналъёсы судъясь приставъёс но вытъёсъя инспекциысь ӧнерчиос быдэс шаерын рейдъёсы потало. Ижкарысь одӥгез фирма ар ӵоже вытъёс уг тыры. Кунэмъёсыз 12 миллион манет люкаськемын ни. Соин ик фирмалэн ваньбурез арест улэ кыскемын. Тыриськонъёс ворсамын ӧз луэ ке, сое вузалозы. Ижкарысь Октябрь ёросын гинэ куинь толэзь куспын 40 миллион манет пунэмъёс люкаськемын. 17 миллионзэ судъясь приставъёс берыктыны быгатӥзы ни. Бадӟымесь тыриськонъёс люкаськемын шаерамы чагыр эстӥськонлы но. Оштолэзь кутсконэз басьтоно ке, пунэмъёслэн огъя быдӟалазы 900 миллион манет пала, ивортэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. Тыриськонъёссэс люкам компаниос пӧлын ЖКХ «Можга», «Завьяловоэнерго», «Камбаркаысь энерго» но мукетъёсыз. Огазеяськонъёслэн тыриськонъёссы 30 миллион манетысен 90 миллион манетозь лыдъясько. Предприятилэн кивалтӥсьёсыз пунэмъёслэсь люкаськемзэс тарифын лыдэ басьтымтэ ыштонъёсын гумыослэн сурыкмеменызы валэкто. Та ужпумез лыдэ басьтыса, «Газпром межрегионгаз» но удмурт кивалтэт пунэмъёсты ворсанъя выль радлык кылдытӥзы. Огазеяськонын валэктӥзы, та пунэмъёсты одно ворсаны тыршоно, уго соя чакламын луоз, ужалоз-а газификация программа Удмуртиын. Нунал кык ортчыса Ижысь Киров нимо паркез лемтэйёслэсь хими суретъёсын пазялозы. Ужез ӝегатэ лымы, отын со быдэсак шунамын ӧвӧл на. Быдэсак Ижевск сярысь верано ке, карын 400 гектар пала интыосын лемтэйёс быдтэмын луозы. Хими суретъёс пазялозы тросаз нылпи садъёс котырын, космонавтъёслэн парказы, Воложка дорысь нюлэсэ, нырысетӥ элькун больницае нуись сюрес дортӥ. Оглом туж трос интыос чакламын. Соосын мылкыд карисьёс тодматскыны быгатозы кар администрацилэн вотэс бамаз. Ужъёсты быдэстозы куартолэзе но инвожое. Нош огъя субботникъёс шоркарын 27-тӥ оштолэзе но 18-тӥ куартолэзе ортчозы. Бадӟым утялтсконлы сӥзьыса, мерлык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы акци ялӥзы. Ижкарын тужгес чылкыт азбарез шараялозы. Вормон понна субботнике пыриськоно но утялтэм азбарез возьматӥсь туспуктэмъёсты «Чисто по-удмуртски» хэштег улын келяно. Жуг-жаглы мешокъёсты басьтыны луэ кар администрациысь. Но сюресъёс вӧзын соосты кельтоно ӧвӧл, контейнеръёс дорозь вуоно, вера улос оператор. Со но вожвылъяськон ялӥз: тужгес но трос жаг люкам азбар кылем-мылемъёсты нимаз бичаны чаклам контейнер басьтоз. Улос оператор 100 кузьым дасяз. Та дырлы ваньмыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.